Dagiti sukog. Ilocano, kwadrado. Sa Filipino, parisukat. In English, square. Ilocano, nagbukel. Sa Filipino, bilog. In English, circle or round. Ilocano, rektangulo. Filipino, parihaba. In English, rectangle. Ilocano, triangulo. Filipino, tatsulok. In English, triangle. Ilocano, maraitlog. Filipino, diluhaba. In English, oblong. Ilocano, marabituen. Filipino, hugis bituin. In English, star shape. Ilocano, mara-diamante. Filipino, hugis diamante. In English, diamond. Agyamanak manen tin kayo panagbuya.